Тоҕус төгүл тоҕо, Амма Аччыгыйа, ахсыс тоҕо Нюта ийэтэ дьиэ хомуйа сылдьан кырабаат анныттан хаартыска булан ылан Нюта иннигэр ууран баран эттэ: «Нюта, доҕотторгун тоҕо бу курдук тутаҕын? Хаһан культурнай буолуох кыыскыный? Сир-сир аайы эн доҕотторуҥ хаартыскалара ыһылла сыталлар» Нюта сулбу тардан ылла. Хаартыскаҕа кини бастыҥ доҕоро Лиза төбөтүн кыҥначчы туттан хоргуппуттуу унаарыччы көрөн олорор эбит. Хаартысканы эргиччи тутан аахпыта: «Доҕорум Нюта, бэйэм курдук санаан үчүгэйдик тутан сырыт» диэн суруллубут эбит. Нюта сүрдээхтик кыбыһынна. Ол киэһэ үөрэҕиттэн кэлээт, оҥостон туран, кинигэлэр быыстарыттан, остуоллар дьааһыктарыттан, долбуурдар үрдүлэриттэн доҕотторун хаартыскаларын хомуйда. Икки-үс хаартысканы ийэтэ булталаан биэрдэ. Кини үөрбүт, көх-нэм буолбут курдук тутунна. Нюта силим, кыптыый, бирииппэ булунан хоһугар киирэн хаалла. Ол киирэн чымадаанын иһиттэн төрдүс кылаас үөрэнэр «История СССР» диэн кинигэтин сулбу ойутан таһаарда. Бу кинигэ маҕаһыыҥҥа тахсыбытыгар оҕолор сарсыакалаһыы бөҕө буолбуттара, бэрт үгүс оҕо матан хаалбыт этэ. Нюта буоллаҕына иккитэ уочаракка туран икки маннык кинигэни ылбыта, онон бу биирэ киниэхэ наадата суох кинигэ. История сирэйдэрин бирииппэнэн быһыта сотон, кыптыыйынан тэлитэ кырыйан, Нюта доҕотторун хаартыскаларын сыһыартаата. Сирэй-сирэй ахсын араас таҥастаах-саптаах үөрэх кыргыттара мичилистилэр. Ыраас халыҥ кумааҕыны түөрт муннуктуу кырыйан баран, кинигэ тас өттүгэр сыһыарда уонна бэркэ уумсуйан олорон, бөдөҥ букваларын «Альбом» диэн суруйда. Уонна альбомун сүрдээх тупсаҕайдык тутан, бэрт эйэҕэстик мичээрдээн тахсан ийэтигэр туттарда. Ийэтэ альбому ылан эргим-ургум тутта, лиистэрин арыйталаан көрбөхтөөтө уонна улаханнык кэлэйбит куолаһынан аргыый эттэ: «Оо, сүрүн баҕаһын даа, бу оҕо доҕотторуттан да сааппат буолан» Нюта өһүргэннэ, альбому сулбу тардан ылла, «Бэйи убайбар көрдөрүө, миигин арай кини хайгыаҕа» дии санаата. Убайа оскуолатыттан кэлэригэр Нюта альбомун утары ууммутунан тоһуйда. Убайа альбому ылан эргим-ургум тутта, лиистэрин арыйталаан көрбөхтөөтө уонна хаһыытыы түстэ: «Оо, сүрүн баҕаһын даа, бу кыыс доҕотторуттан да сааппата тугун сүрэй?» Нюта сүрдээхтик өһүргэннэ, альбомун сулбу тардан ылла, «Бэйи, аҕабар көрдөрүөм, миигин арай кини хайҕыаҕа» дии санаата. Аҕата үлэтиттэн кэлэригэр Нюта альбомун утары ууммутунан тоһуйда. Аҕата альбому ылан эргим-ургум тутта, лиистэрин арыйталаан көрбөхтөөтө уонна киэр хайыһан баран ботугуруу былаан эттэ: «Оо, сүрүн баҕаһын даа, бу кыыс доҕотторуттан да сааппата тугун сүрэй?» Нюта сүрдээхтик өһүргэннэ, альбомун сулбу тардан ылан сыттыгын анныгар уктан кэбистэ: «Бэйи, сарсын доҕотторбор көрдөрүөм, миигин арай кинилэр хайгыахтара» дии санаата. Сарсыарда альбомун оскуолатыгар илдьэ барда. «Оҕолоор, миэхэ туох эрэ баар ээ» диэбитинэн киирдэ. «Көрдөр эрэ, Нюта, көрдөр!» диэн оҕолор айдаарбытынан сырсан кэлэн төгүрүйэ түстүлэр. Нюта альбомун бастыҥ доҕоругар Лизаҕа туттаран кэбистэ. «Үчүгэйиин!» диэбитинэн Лиза сулбу тардан ылла, онтон туохтан эрэ соһуйан дьик гына түстэ. Альбому эргим-ургум тутта, лиистэрин арыйталаан көрбөхтөөтө, онтон биир кыыска туттараат, кыбыстыбыт курдук туора хааман таҕыста. Ол курдук альбому эргим-ургум тутан, лииһин арыйталаан көрө-көрө, кыргыттар саҥа да суох туора хааман истилэр. Онтон биир кыыс ыраах муннуктан «Оо, сүрүн баҕаһын даа, Нюта биһигиттэн да сааппат» диэбит саҥата иһилиннэ. «Тоҕо бары итиччэ кэлэйэллэр?» диэн Нюта альбомун туппутунан соҕотоҕун мунаара турда. «Туох дии саныыгытый, оҕолоор, тоҕо бары кэлэйдилэр?»